Praise the Lord. Hallelujah. Ia, viia le Atua i le i lenei aso ua tatou aulia mai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, o le aso lenei, o le aso lona lua i le masina lona 10, ia ua tatou aulia mai i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei tausaga 2024, mai lava le amataga o lenei tausaga, a e toe tu ma e toe manatu i le alofa ma le agalelei o le Atua ia te oe ma au, ia e maeu lava le alofa silisili ese o le Atua, maeu le alofa mutimuti vale o le Atua, ia a o lana leoleoga foi ma lana puipuiga ia te i tatou o lana fanau. Ia viia, viia le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei vaega o le aso, po o lenei foi aoauli, ia ua mafai ai e si o tatou aiga o le Global Kingdom TV Channel i lenei aoauli, ia ona tatou toe mafuta fiafia i luma o nuu ae le o tua o nuu, tatou toe feiloai i luga o le tatou alaleo i le alofa ma le agalelei o le Atua. Fai mai e tele gese lona toasa, ia a o lona alofa ia te oe ma au, His grace renew every day, renew every morning, i lou alafai mai lea taeao ma lea taeao, seia oo foi i lenei itula o le aso, ia e te maofa ai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Pei ona i ai i lenei aoauli matagofie, ia ua tatou toe feiloai ai ona o le o le tatou auaunaga, ia po o le tatou polokalame masani o le Faugagana o le Malo o Isaraelu. E viia ai la le alofa ma le agalelei o le Atua, ia ua toe maua foi lenei avanoa, o le avanoa faaauro, o le avanoa ua tapenaina e le Atua, ia mo i tatou uma lava, e le gata i paaga o lenei polokalame, ia o i matou foi ma le susuga i le auauna e Pastor Mike, ia po o le pule foi o lenei alaleo, ia ua aemaise o le auauna a le Atua, Pastor T. Laulelei, ia ma lou nei tagata, ia viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Matou te faatalofa atu ai i le aiga pele o le Global Kingdom TV Channel i lenei aoauli. Malo le soifua, malo le lagi e mama i le suafa mamalu o Iesu Keriso, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola, ia e faatalofa atu ai ia le auaunaga a le Faugagana o le Malo o Isaraelu ia te outou uma lava. Faapena foi ona maua lou avanoa e te faatagaina ai foi so maua foi auaunaga i lenei aso e ala i le faasoaina o le upu a le Atua, ia ma te faafeiloai atu ma faatalofa atu i lau susuga i lenei aoauli. Faatalofa atu ai i lau susuga Pastor Mike ma le faletua ia Sarah, faapea le nofo alo, ia ma le tapuaiga a le Ekalesia pele o le Alofa Tunoa. Amene. E viia ai le Atua. Faatalofa atu foi i so o se auauna ma se faletua, ae le gata i lea o tama ma tinā matua, o aiga ma uo, o ai foi e fou mai, a o ai foi ua ua afe mai i luga o le tatou alaleo i lenei taimi, ia viia le Atua. E faatalofa atu ai i maua ma le auauna ia te oe ma outou uma lava i lenei aoauli. E le faagaloina foi le faatalofa ma le faafeiloai atu foi i si o maua Ekalesia pele, le Alii o le Filemu, viia le Atua. Faafetai foi i nisi foi o mai moa mai ma matamata mai, ia aemaise foi o lau tatalo ma lau tapuaiga i so o se taimi e faapena ona i ai foi i le valaauina, aemaise ia o tofiga foi ua tofiina ai e le Atua. Faatalofa atu foi i lenei avanoa, lenei taimi ia te outou ua mafuta mai i totonu o outou fale faigaluega, aemaise foi o totonu o se faleaiga, a o lo o faapena ona e tī mai ai ma e maimoa mai ai i lenei aoauli, aemaise foi o totonu o se falemai, a o fea lava se vaega o lo o faapena ona e maua mai ai le tatou auaunaga i lenei aso. Ia faamanuia le Atua i lou loto aemaise foi o lou mafuta mai. Ia, o le. tatou auaunaga lava o le, o le, o le faaso, o le, o le, o le folafolaina po o le faasoaina o le upu a le Atua, e le o se upu a se tagata, o le upu a le Atua, ia aemaise foi o le faasooina, o le faasooina ia ma pulega, pulega o, o le Malo, o mea o le Malo o le Atua, ia aemaise foi o, o le upu a le, a le Atua o lo o faapena ona faasoaina, ia faapena ona i ai le agalelei o le Atua, o le tatou auaunaga, ia o lo o tatou galulue faatasi. Faafetai foi ia te oe le te maimoa mai le polokalame o le Faugagana Malo Isaraelu, ia i lou share ina foi o le tatou polokalame, ia aemaise foi o lau comment mai e te faamanuia, ia pe te faatalofa mai foi ia te i matou i lenei vaega o le aoauli, ia ae o le tatou polokalame o le Faugagana o le Malo o Isaraelu, ia ua faapena ona toe nofoia ai foi nofoa maua ma le Tama i lenei aoauli, ia aua lava le auaunaga i le upu a le Atua, ia ae le i tuuina atu i le auauna a le Atua mo le tatou mataupu, ia ae o le a ou saunia se tatalo, ia e tuuina atu ai le auaunaga, ia aemaise foi o paaga o lo o mafuta mai i lenei aoauli. Aleluia! Viia lava oe lo matou Atua, o oe lava na e faia lenei aso, ina ia faapena ona o matou olioli ma o matou fiafia ai lava. Matou faafetai ia te oe mai lava i le taeao, i le auaunaga lau fanau o le Global Kingdom TV Channel, susuga ia Pastor Mike lo matou Atua aemaise foi o nisi sa faapena ona auaunaina luga o lenei alaleo lo matou Atua, aemaise foi o paaga o aiga ma uo, o i latou foi na mafuta mai lava i le taeao seia paia lenei aoauli. Matou te tu faatasi ma tuuina atu o matou loto ia te oe. Matou te faafetaia ai oe lo matou Atua, auā o oe le mafuaaga o lo matou ola, ana le seanoa foi oe lo matou Atua. Matou te le aulia mai le aso lo, o le aso lua lenei o le masina lona 10 o lenei tausaga, ua lamalama faaiu foi galuega o faiva ma tiute o auaunaga foi a lau fanau. Ae matou te faafetai auā e te le i tuulafoaina lava i matou. Se minute, se itulā, se sekone, Tama, e te le i tuulafoaina lava i matou. Ae sa e leoleoina la matou savaliga, o la matou folauga, la matou ulufafo ma le matou ulufale, Tama. Matou viia oe mai le taele o matou loto, matou te faapea atu, E lelei, e lelei, e lelei lava oe lo matou Atua. E ese lava lou faamaoni, e ese le galue mai o le mana lea o lou Agaga Paia i totonu o le potu lenei lo matou Atua, aemaise foi o luga o lenei platform. Lo matou Atua, tele ni agaga ua faamanuiaina, tele ni agaga ua faapena ona latou talia lau upu i luga o lenei platform. Tatalo lo matou Atua, faamanuia ma lau auauna ia Pastor Mike, o le ona lenei alaleo, ae le gata foi lea o le faletua ia Sarah ma le nofo alo, o le tapuaiga foi a le Ekalesia lo matou Atua, aemaise o paaga uma lava a lenei alaleo, o fea lava i tuefā o lenei lalolagi o lo o maimoa mai ai i latou. Talo ia e faamanuia ia te i latou, faamanuia i ni o latou manaoga, so o se manaoga lo matou Atua, ua na o oe lava e te silafiaina. Avea lau upu lo matou Atua, e le o se upu a se tagata, a o le upu a oe lo matou Atua. Tatala ia loto o lau fanau, ae le gata i lea o latou taliga faaleagaga, ina ia o latou lagonaina lau feau i lenei vaega o le aso lo matou Atua. Tala foi o matou loto ina ia faapena ona talia ai lau feau lo matou Atua. Faamanuia, faauu mai la, ia te i maua ma lau, lau auauna lo matou Atua, aemaise o lau Afioga ua uma ona faauuina Tama, matou o ni mea faigaluega, faapena ona folafolaina lau upu. Talo e faamanuia i au auauna ma faletua, o tamā ma tinā matutua i le latou tatalo leoleoa ma le latou tapuaiga, aemaise ai o aiga ma uo o paaga lenei polokalame. Faamanuia foi si o matou Ekalesia o le Alii o le Filemu, i mai lava i se aupito matua seia oo i se aupito iti. O ai foi e fou mai lana matamataga i lenei aoauli, ia e faamanuia i ai Agaga Paia faalautele, faamalamalama i ai uiga o au Afioga Paia. Talo tuuina atu ia te oe le amataina o lenei polokalame lona ogatonu, seia oo foi lona faaiuina. Talo manatua lou nuu o Isaraelu, gata i lea o le afine ia Harolin, auauna ia Vincent ma i latou uma lava, aemaise o si o matou atunuu pele o Samoa, ia ma atunuu uma lava o lenei lalolagi. Talo mo lau faaolataga lo matou Atua, tulimanu e fa o lenei lalolagi. Faamanuia mai oe i le folafolaina o lau Afioga Paia. Tumau atu ia te oe lo lava viiga Iesu, faamagalo i so matou faaletonu, i le mana o lou Toto Iesu. Amene. Amene. Praise the Lord. Ia o le a tuuina atu loa i le auauna a le Atua, ia mo le tatou mataupu i lenei aoauli. Praise the Lord. Ia, viia le Alii. Lea ua uma ona faatalofa le polokalame i lenei itula o lenei aso, tatou toe feiloai foi i le alofa faasoa mai o le tatou Tupu Silisili i le lagi. Praise the Lord. Ia, faafetai tele lava i le Atua ona o le avanoa, faafetai foi i le puleaga o le tatou alaleo, susuga i le faafeagaiga ia Pastor Mike, ia aemaise foi o le faletua o le tapuaiga, le faletua ia Sarah ma le nofo a alo, ia aemaise foi o le Ekalesia ma le tatou aiga o le Global Kingdom TV. E le gata foi lea o le susuga Freddie Matise, nofo a alo, aemaise foi o le paia o le Ekalesia le Alofa Tunoa i ona lala uma i Aukilani nei, ia aemaise foi o nisi o itu o le lalolagi, ia i auauna paia a le Atua, ia aemaise foi ia o tofiga e lima, le gata i lea o susuga i alii aoao, o le vasega o tiakono, susuga i taitai, ia aemaise o matafale ma aiga taitasi, ia o le tatou aiga o le Alofa Tunoa. Viia le Atua, faafetai ia i le avanoa ua maua e le faugagana o le Malo o Isaraelu, ia e taulogologo pea le upu a le Atua ia te oe ma au ma i tatou uma lava. Faafetai pei ona faafetai atu, faafeiloai atu le tina ia te oe. A o le tatou tusi faitauga ua i luga o le tatou screen, ia o le lua le Nofoaiga Tupu Mataupu e 6, fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu 11. Lea o le a sauni maua ma le tina e faitau feauauai ona tatou faasoa ai laia i ai se feau taua ia o le faugagana o le Malo lea o Isaraelu, ia mo i tatou uma lava, e amata atu lava ia te i maua, ia seia oo atu ia te oe. Femeagai e te mafuta mai ai i lou maota ma lou laoa, aemaise foi o totonu o lau falefaigaluega, o lou faleaiga, o lau pisinisi, totonu o lau taavale, ia o fea lava le mea o lo o e i ai, ia viia le Alii. A o le tusi faitau o le lua Nofoaiga Tupu Mataupu e 6, e faitau feauauai ai maua ma le tina le fai muamua e oo i le fuaiupu 11. O le faamanuia o Isaraelu e Solomona ma lana tatalo i le Atua. Na faapea atu lea o Solomona, Na fetalai mai Ieova e afio o ia i le pogisa. A ua ou faia le fale mo oe e te afio ai, o le afioaga e te afio ai e faavavau. Ona liliu atu lea o le tupu ma faamanuia atu i le faapotopotoga uma o Isaraelu, ua tutū mai foi le, le faapotopotoga uma o Isaraelu. Ua ia faapea atu, Ia faafetaia le Alii le Atua o Isaraelu, o le ua faataunuuina mai i lona aao le mea na tulei mai lona fofoga i loʻu tama o Tavita, ua faapea mai. Talu lava le aso na ou aumai ai i lou nuu mai le nuu o Aikupito, ou te le i filifilia se aai i ituaiga uma o Isaraelu e fai ai se fale ina ia i ai lou igoa. Ou te le i filifilia foi se tasi e fai ma taitai o lou nuu o Isaraelu. A ua ou filifilia Ierusalema ina ia i ai lou igoa. Ua ou filifilia foi Tavita ina ia pule o ia i lou nuu o Isaraelu. Sa loto foi lou tama o Tavita e fai se fale mo le suafa o Ieova le Atua o Isaraelu. A ua fetalai mai le Alii i lou tama o Tavita, Auā ua e loto ina fai se fale i loʻu igoa, ua lelei ina ua i ai i loʻu loto. I lou loto. Ae peitai oe e te le faia le fale, a o lou atalii o lau lava fanau, o ia na te faia le fale i lou igoa. Ua faataunuuina foi e le Alii lana Afioga ina ia fetalaia mai, auā ua nofo atu au e fai ma sui o loʻu tamā o Tavita. Ua ou tietie foi i le nofoalii o Isaraelu, e faapei ona fetalai mai ai o le Alii. Ua ou faia foi le fale mo le suafa o le Alii le Atua o Isaraelu. Ua ou tuuina ai foi le ato laau o lo o i ai le feagaiga a Ieova na osia e ia ma le fanauga a Isaraelu. Faamanuia le Atua e auala i le faitau ma faalogologo Lana Afioga Paia mai ia ia te Ia pea Lona viiga, nei ma aso uma lava e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le faugagana o le Malo o Isaraelu i lenei aso, o le aso lua lenei pei ona fai atu le tala a le tina, o le masina lona 10 o lenei tausaga 2024. Malo le folau lagima, malo le onosai, malo le faatoatoa, ia malo aemaise lava o le au matutua, nai tama ma nai tina matutua, ua loaloa le soifua, ia ua pulapula lagoto foi ia le soifuaga i le olaga nei, aemaise foi ia o nisi o lo o maua pea tino ia i gasegase o le o ma'i o le tino, o nisi o ma'i tumau o le olaga, o nisi o ma'i oso faafuasei, o nisi o faamai, a, ia e le gata la i ma'i o le tino, o ma'i o le mafaufau, ia ma ma'i faaleagaga, a, ia ae viia le Alii ia i lenei aoauli foi, ia agai atu foi tatou i le afiafi ia i Niu Sila nei, ia ae viia le Atua. O le, o lea sa maea le polokalame i se tasi o aso lulu o le masina ua tuanai atu, ua uma ona fai le malumalu, ona omai laia i le umusaga o le malumalu, ae omai tagata o le nuu o le Atua o le faapotopotoga o Isaraelu, ua omai ua fai le aiga fiafia, ua fai tā laau o kitala, ua ave ai le viiga i le Atua, a ua omai ma mea e faitaulaga ai i le Atua. Manatua aso ia i le feagaiga tuai, a e omai ma aumai mea e faitaulaga ai i le Atua. Ia lea fai mai ua matua tele lava le manu na omai ma aumai povi ma mamoe na omai e fai ai, ua le mafai ona faitaulia. A lea ua oo mai i i le mataupu lea e ono, lea o le a ma talanoa atu ai i fuaiupu e 11, o lo o taoto ai se feau a le Atua mo oe ma au ma i tatou uma lava. Fai mai le vaega muamua o le, o le ulutala o le mataupu, o le faamanuia o Isaraelu e Solomona. Po o le faamanuia atu o Solomona iā Isaraelu. A lea na e uma ona ma faasolosolo le i fuaiupu, a o le nei a polokalame, a tatou polokalame lenei o le faugagana o le Malo o Isaraelu, o le e mafai ona ou faapea atu e tau ʻauʻau se lagona o le mataupu, ia aemaise foi o le upu a le Atua, lea ua amata ai ia le ulutala o le faamanuia o Isaraelu e Solomona. O Solomona le tupu. Lona uiga, o le Atua lea tatou te auauna ai, pei ona auauna ai Isaraelu i ona po ia, i ona po o le feagaiga tuai, o le Atua o manuia. O le Atua o manuia. O le Atua lea o le Atua o manuia, o le Atua sa faamanuia. Faamanuia le Atua i augatama. Manatua le manuia lea o Isaraelu, le na amata mai le faamanuiaga a le Atua, lana folafolaga lea na folafola ia Aperamo. Lea la e faasolo mai ai i le augatupulaga ma le fanauga a Isaraelu. A uma na i ai Aperamo, na fanau lea e Aperamo o Isaako. Fanau e Isaako o Iakopo. Fanau lea e Iakopo o le ituaiga ia e 12 o Isaraelu. Manatua la i ai ma le teine igoa ia Tina, e 13 ai. A o le tu lava ma le aganuu faa-Isaraelu ma faa-Eperu i na ona po, e le taua nai fanau teine. Ae pei e tau lava na o fanau tama ona i ai le mafuaaga masani ona ou talanoa atu ai i le taimi lava o le feagaiga tuai lava ia, i le ese o le galue mai a le Atua. Galue mai le Atua ina ia matua i ai i loto o tagata Isaraelu ia le mea e tau o le talitonu i le mea lea e tau o le taitaiga faatamā. Taitaiga faatamā o le mea e tau o le leadership, fathership or lordship i totonu o le aiga, ina ia matua iloa e le nuu lea o Isaraelu, ae le i oo mai le finagalo o le Atua i tagata o nuu ese, a, ia oo mai ua mautinoa lelei e Isaraelu, ma tatou toe tilotilo ma tatou matamata i ai i uiga ma amioga a le feagaiga tuai, ma le galue foi o le Atua i le taimi o le feagaiga tuai, a oo la ona sau Iesu i le taimi o le feagaiga fou, ona tatou iloa ai laia o tatou nei o tagata o le feagaiga fou, e amata atu i totonu o le aiga ma faasolo atu ai i fafo seia oo atu lava i le aiga o Iesu, ia matua mautinoa lelei i totonu o le aiga e matua manaomia le taitaiga faatamā. E manaomia le taitaiga faatamā, ia mataala tamā, ia, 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 ia toaaga tamā, ia toaaga tamā e tatalo ma anapogi ma faitau Tusi Paia, because they are leaders of our families. They are leading the way for our wives and our children. A lelei la le taitaiga i totonu o le aiga, na omai laia leaga lea la faalautele e le Atua ia le Malo. Na amata mai i le aiga, sau laia i le nuu, sau ai i le Malo, le finagalo o le Atua. E le i faapea la Samoa ma le sila maimoa mai i le faugagana o le Malo o Isaraelu, ae tatou te le i o i le Tusi Paia. E le i faapea ua le aoga le feagaiga tuai i le taimi lenei. Ona i ai lava nisi e faapea mai, o le a mea e ala ai ona talanoa soo i le feagaiga tuai? Se a le mea o le taimi lenei o le feagaiga fou? Le a le mea e ala ai ona fiafia e oo foi lava i, a, e tele tagata e fai mai, o le a le mea e ala ai ona e fiafia e talanoa i le feagaiga tuai? Leaga e mafai ona ou faapea atu e le faualuga se tala, e le i faapea e le i, e le o toe aoga le feagaiga tuai, la e aoga le feagaiga tuai. In fact, a le malamalama le tagata i le feagaiga tuai, e le o malamalama foi le tagata i le faasinomaga o le feagaiga fou ma le mafuaaga na ala ai ua oo mai tatou i le feagaiga fou. Aua la tatou te faagalogalo le tatou amataga, leaga o le Atua na galue mai lava le Atua mai le tuanai, a, fai mai e oo i le aso nei, ma e oo i le agai i luma. Mea la na fai mai ai le tala o le Tusi Paia o le Atua o ananafi, o le Atua o nei, ma le Atua o taeao. Leaga the same God, the God of yesterday, today and tomorrow and forever. Leaga o le Atua o le amataga, o le gataaga, o le Atua o le muamua ma le mulimuli, o le Alefa ma le Omeka, ae na eseese le gaioi mai a le Atua i lea taimi ma lea taimi. E mea tau o dispensation of the Bible. I le galue mai a le Atua i lea taimi ma lea taimi ma lea taimi, but the same God. Uiga la le tala lea fai atu, o le Atua Samoa ma le faafofoga mai o le faugagana o le Malo o Isaraelu i lenei aso tatou polokalame, o le Atua, o le Atua o manuia. O le Atua o manuia, o le Atua foi lena e mafua ai ona faamanuia le tagata. O le tagata o le Atua. Lea la la tatou o e vaavaai ia i le tala a le tupu o Solomona i le mataupu na faitauina. O le a toe faitau la i le tina le fuaiupu muamua faamolemole. Ona faapea atu lea o Solomona, Na fetalai mai le Alii, e afio o ia i le pogisa. Ona faapea atu lea o Solomona, Na fetalai mai Ieova po o le Alii, e afio o ia i le pogisa. Na faitau le fuaiupu e lua faamolemole. A ua ou faia le fale mo oe e te afio ai, o le afioaga e te afio ai e faavavau. Then Solomon said, The Lord has said that he would dwell in a dark cloud. I have built a magnificent temple for you, a place for you to dwell forever. O le, pei ona ou fai atu, o le Atua, o le Atua o manuia. O le faamanuiaga lea a le Atua, leaga lea la uma faitau le fuaiupu e tolu, a, sosoo ai le, le, le tala i lenei aoauli po o lenei afiafi. O le faamanuiaga lea a le Atua, ina ua uma ona fai e Solomona le malumalu mo le Atua, Na fai mai lea o Solomona, ua toe faamanatu mai e Solomona, fai mai le Atua, Ou te afio i le mea pogisa. Ae fai mai le fuaiupu e 2, o le mafuaaga lena, fai mai, ua ou faia ai le fale mo oe e te afio ai, o le afioaga e te afio ai e faavavau. O le faamanuiaga la a le Atua, e mafua mai le faamanuiaga a le Atua Samoa ma le sila maimoa mai, e mafua mai le faamanuiaga a le Atua ona ua gaioi oe ma au. Ua gaioi le tagata. Because o le blessing a le Atua, it's always there. It's always there. But o le mea e manaomia e tatou, faapei o le galuega a le Tupu o Solomona, na gaioi le Tupu o Solomona e fai le galuega. Le galuega lea leaga lea na fai mai le Atua, lea e faitau atu i le faapalagi, fai mai, I will dwell in a darkest cloud. Me ou te afio i le ao pogisa, po o le mea pogisa lea e faaliliu mai e nai toeaiina. A. Fai mai lona ia o le tala a le Tupu o Solomona, o le mea lea ua ala ai ona ou faia le malumalu mo oe, o le nofoaga po o le afioaga e te afio ai e faavavau. Ke fio ai e faavavau. A. Lea la ua gaioi le Tupu o Solomona ma le nuu o le Atua, e fau le malumalu o le Atua, e ka'u ai le suafa o le Atua, ma faapaiaina mo le Atua, ma afio ai le Atua e faavavau. Lea la la faitau fuaiupu e 3. Ona liliu atu lea o le tupu, ma faamanuia atu i le faapotopotoga uma o Isaraelu. Ua tutū mai foi le faapotopotoga uma o Isaraelu. While the whole assembly of Israel was standing there, the king turned around and blessed them. Manaia ia o se aoaoga o le upu a le Atua i le faugagana o le Malo o Isaraelu, o le Atua faamanuia, o lea ua gaioi Solomona le taitai o le tupu o Isaraelu, ma faatasi ai ma le faapotopotoga o Isaraelu, o tagata Isaraelu, ua uma ona fai le malumalu pei ona i ai tatou polokalame ua tuanai atu, ua uma ona omai faatasi, ua fau le malumalu, ua aumai laau, mai le arasi, le perosi, ua aumai mea uma, o le maa taua, le penina, o le aulo, ua aumai mea uma lava, ua fai le malumalu, ua uma ona fai le malumalu, fai le umusaga o le malumalu, lea ua faliu atu Solomona, ua fai le faamanuiaga. Faamanuiaga e mafua mai i se a? Ona o le galuega ua uma ona fai. A na uma ona tusi faamau i lalo o le fuaiupu muamua ma le fuaiupu e 2, faasaga atu loa Solomona i le nuu. Nea, se i toe faitau faamolemole le tina fuaiupu e 3. Ona liliu atu lea o le tupu, ma faamanuia atu i le faapotopotoga uma o Isaraelu, ua tu mai foi le faapotopotoga uma o Isaraelu. Ua faliu atu le tupu o Solomona, ua faamanuia i le faapotopotoga o Isaraelu. A o faamanuia atu le tupu o Solomona i le faapotopotoga o Isaraelu, ua tutū i luga le faapotopotoga o Isaraelu. Ua mafua mai se a? Ua latou taliaina le faamanuiaga. O le faamanuiaga ua sau mai luga i le latou tupu. Ua le faamanuiaga ua sau mai luga i le latou tamā taitai. E mafua i se a? Na mafua ona faamanuia Solomona ona o le Atua. Mafua ona faamanuia Solomona ona o le Atua. Na mafua foi ona faamanuia Solomona ona o le gaioiga a le nuu na fai. E le mafai ona faataunuu le finagalo o le Atua pe a na le mataala le taitai, le mataala le tupu, pe a na le lagolago foi tagata. A le manuia ai la Samoa ma le faafofoga mai ia tagata o le faapotopotoga o le nuu o Isaraelu, leaga e le, e le i ai se isi o le faapotopotoga talu ona sau tatou polokalame na faatuiese mai i le taimi na tu mai ai Solomona. Aisea? Ona ua galue mai le Atua. Leaga lana faamanuiaga lea na ave i au tama. Lea pei ona ou fai atu ai. E faasolo mai lava la le finagalo o le Atua Samoa ma le sila maimoa mai. E ui lava na i ai faafitauli, e i ai faigata, e i ai luitau o le valaauina a le Atua, e i ai tagata e ono faasaga tau mai, a o le Atua lava e ona le pule aoao ma le pule tutoatasi, na te faataunuuina mea uma lava. E le faapea e vave mai, e le faapea e tuai mai, e le faatatope mai pe faa, a, ae sausau malie lava le finagalo o le Atua ma faataunuu lava e le Atua, leaga na i ai fuaiupu na i lalo mai, leaga o le Atua na folafola, o le Atua foi na fai feagaiga, o le Atua foi e afio mai e fulufio. ma faataunuu ana fetalaiga uma lava. Lea la ua manuia ai tagata o le nuu lea, mafua mai le manuia o le mataala o le tama taitai. Tulou. O le mataala o luga, mataala o le tupu. Leaga a tatou o e suesue le faiga o le malumalu lea, e leai se tagata na sili atu lana foai e tusa o le tupu. Leaga lea na tatou talanoa mai ai i le amataga lava o mea uma lava. A, o le isi taimi e tuufaatasi atoa le foai a le nuu, e le maua ai se isi foai a le tupu. Faapena foi se lagona o le tuutuulaau atu o le faugagana o le Malo o Isaraelu ma o oe ma au ma i tatou uma, tatou nei faifeau, tatou nei taitai, o tatou e tatau ona leading the way. We must lead the way not only for our families but also for our churches. Amen. For the ministry. Tatau lava ona tele le foai a le, a le tama, e tatau lava ona tele le, le, le vaega e fai e le tama i totonu o le aiga, e tatau lava ona tele le tama. Praise the Lord. Na o le tiga ia na ona tau faaatoatoa lava, tiga ia na ona tau faapalepale atu lava, o le tiga ia na ona tago foi lele e faa, a uli lelei, a fai mai o le pae, a alu atu le tiga ua tau, ua tau uma foi le malosi o le tama ia ua, ua tau omoomo mai le isi paepae i le isi pito o le tama, alu atu foi lea o le tiga ia tuu i ai nai maa foi na le paepae, ia a alu atu foi le tiga ua tau magumigiumi mai foliga o le tama ua, ua tigaina si toeaina, ua tigaina foi na le fai lava ma tapa mai, fai ma tapa atu ia oe tama, fai atu ua tau magumigiumi mai foliga o le tama, aua e le faapea, alu atu loa lea o le tina fai se mea foi lele e faaauli lelei foliga o dad, faaauli lelei foliga, ia toe mafolafola mai le loto o le tama, ke vaai la i ai, ia mea nei o tama e easy lava, easy as, aleluia, na o le toe faamafolafola le loto o le tama, ke vaai la i ai e sau atoa, sau ma le wallet. Sau atoa, lea la o le faamanuiaga lea. What a leader, what a king of Israel. Amen. He always led the way. Mea la ua omai, a le manuia foi tagata o le nuu, ese le lelei, alolofa o le nuu nei ia Solomona solo. Ese le alolofa, mai lagolago ma pa alu age a le malumalu, alu age a le malumalu, alu age a uma lelei le malumalu, ae fai atu foi le faufalega o le malumalu. E leai ma se isi na tomumu, faapea faatoa uma nei atu lava na fai nei falesa, a o lea ua foi toe sau nei saoga, oka nei saoga, e fai mai na sau ma le loto, wow, le loto. O le faamanuiaga la o oe Samoa ma faamanuiaga o au, le faamanuiaga o le nuu lea, o le faugagana o le Malo o Isaraelu, pei o le polokalame na uma atu i le mataupu e lima, o le faamanuiaga o le nuu lea, na omai na talo atu, omai tatou fiafia, omai se i ta kikala ma ngā peli, se i ta laau, laau pese, ave le viiga, le aufaipese, ave mea uma lava, lea na ou talanoa atu ai i le aso Lulu o le masina tea nei, a fai mai ua alu viiga, ua ili le leo o le pu, ua alu le leo o le foafoa, fai mai ua pepese ma vivii i le Atua, ae uma atu tapa atu, e a le e i ai ni tatou mea na aumai? Fai mai ua le mafai taulia. Aisea? Le loto ua malie, le loto e fai mea lelei, o le loto e fai mea tonu i luma o le Atua, loto fai mea fiafia. Ke iloa oe, a e loko lelei nei, a e loko fiafia nei, a e loto foai nei, ke, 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 ke le, ke le mafai ona e faitaua au mea foai. You cannot count it. Why? Because that is your calling. That is your gift. That is your ministry. It's just to give. E le mau foi se mea iā oe. E le mau se mea. Aisea, na le sau a, na le sau a, le a, vaku, vaku, vaku. Ke iloa oe fai mai le tala Tusi Paia, e faakuputeleina e le Atua au mea. Aisea, leaga o oe le tagata ke, ke fai mea fiafia. O oe le tagata e faamanuia lou loto e le Atua. Ke vaai ai e faafaula'i ma faafaupue e le Atua mea ia te oe ma lau, ma lou aiga, si ou toalua ma si au fanau, a, o si au galuega, o si au pisinisi, a, o si au aulotu. E faamanuia le Atua ia te oe. So o se mea e ke alu e fai, se e vaai atu lava e manuia. Manuia aisea? Leaga e te le faia se mea i le vaaiga a tagata, ke faia le mea i lou loto mamā, i lou loto tele, lou loto foai. I'm doing this not for my pastor, not for my church, not for my family. I'm doing this because of who I know. O le na foai mai mea. Foai mai mea. Vaai lea i ai le nuu lea. O atu loa ma le nuu. Vaai, vaai lea i ai. O le nuu foi, e ese le lelei o le mafutaga a le nuu lea le, le nuu lea, le pito lea o Ierusalema. Ese le lelei o le mafutaga a le nuu lea ma le latou tupu. Mea e vaai ai, fai o le fiafia o le nuu i le tupu, toe fiafia i le latou Atua, toe fiafia i ai le tupu i le nuu. E na ona alu atu lava faliu mai loa i le fuaiupu e 3, na ona faliu mai lava o le tupu o Solomona, faamanuia loa i si ona nuu lava. Aisea? Malie le loto o le taitai, malie le loto o le tupu i gaioi atu a le nuu. Faapena le loto o le taitai pe a malie le loto i, i, i tagata la e na te taitaia. Aisea? Na o le faamanuia lava le mea e avatu, faamanuia. Aisea? Leaga la e toaaga e lagolago i galuega a le Atua. Pe a tuu mai i le tatou vaitaimi, pe a tuu mai i le tatou vaitaimi. Leaga e mafai foi ona ou faapea atu, o matou faifeau leaders, we are not God, we are not angels, we are human beings, same as you. Matou te feitai, matou te fia momoe, matou te faalilii, ae onosai lava. A o le tatou galuega e fai faatasi pei o le galuega a le nuu lea, se toaga e lagolago lou tama ma lou tina faaleagaga, toaga e lagolago lou taitai, toaga e support. Aua na faapea foi na o mea a lau department na e alu lava le e fai, a fai mai, a fai atu loa mea a le isi department, na faapea, o outou e fai, a o matou i, a o outou, aua le faasamalia ma fa, e le toe faapena tatou. Na sau ai Iesu faasao le gagana a le au Samaria. Ia me o kou i uka e mako Samaria. Mako vai lea e ko vai. Fai mai Iesu, a kou le iloa le vai lea ou te sau ma. Faapena lou lagona o le polokalame lenei afiafi. Faamanatu atu ia te oe ma au mai tatou uma lava. Leaga o le manuia sili na ua oo maua mai e tatou, o le manuia o le vai ola. Manuia o le vai ola. Faitau le fuaiupu e 4 faamolemole. Ua ia faapea atu, Ia faafetaia le Alii le Atua o Isaraelu, o le ua faataunuuina mai i lona aao le mea na tulei mai lona fofoga i loʻu tama o Tavita, ua faapea mai. Fuaiupu e 4. Then he said, Praise be to the Lord, the God of Israel, who with his hands has fulfilled what he promised with his mouth to my father David. For he said, Praise the Lord. Ae vaai i le faamanuiaga a le Atua, e folafola e le Atua koe faataunuu e le Atua. Samoa ma le faafofoga ma le sili maimoa mai i le faugagana o le Malo o Isaraelu, a folafola e le Atua le manuia ia te oe, e te manuia. E te le manuia la faapea na o oe pe na o au. E tatou te manuia ona o le Atua. Leaga o le Atua folafola, o le Atua foi e toe faataunuu ana folafolaga. Ae tatou tofu la ia i totonu o le folafolaga a le Atua. Leaga lea fai mai le tala Tusi Paia, faamatala ou lima ma faamafola ou lima, e te toe maua. Fai mai le aposetolo o Paulo, lafo au mea i le vai, e te toe maua mai. Ae fai mai foi le fetalaiga a Iesu, fai mai, o le tele o lau lulu, o le tele lena o lau foai. I mean, o le tele o lau foai, o le tele lena o lau lulu. Ae e lulu ma loimata, e te foi ma le alaga fiafia. Ae vaai lea i ai, foai ma le loto matamau, faamanuia le Atua iā oe, faamanuia le Atua ia te au. E polomisi la le Atua ma faatali le Atua iā tatou. E le faapea e polomisi le Atua ona sau lea o le Atua faataunuu pe a e moe, pe a ou moe, pe a tatou momoe. O le a alii? A o le pisa o lea e tau sue atu se faaaliga lea, e le toulu mai le lagi ni manuia. E polomisi le Atua ona fai lea o le tatou part. A fai la le part a tatou, ia ona faamanuia mai lea o le Atua. A lea, e promise le Atua, toe fulfill e le Atua, faitau le fuaiupu e 5. Talu lava le aso na ou aumai ai o lou nuu mai le nuu o Aikupito, ou te le i filifilia se aai i ituaiga uma o Isaraelu e fai ai se fale ina ia i ai lou igoa. Ou te le i filifilia foi se tasi e fai ma taitai o lou nuu o Isaraelu. A, vaai, toe faamanatu mai lava e le Atua, lea e oo mai ai i Nofoaiga Tupu, o faamanatu mai, pei o mea na ou fai atu ai i le amataga lava, e faamanatu mai lava e le Atua ia lana gaioi mai i le amataga. Leaga o le Atua lava lea e tasi, e le i suia le Atua, Samoa ma le sila maimoa mai, le faafofoga mai, le faugagana o le Malo o Isaraelu, e le i suia le Atua o le feagaiga tuai. E le i suia le Atua o le Kenese. E le i suia lava se mea e tasi o le Atua. E sui le tagata ae le mafai ona sui le Atua. E le i suia, a lea ua faamatala mai i i, koe, koe faamatala lelei mai i i. Talu lava le aso na ou aumai ai lo'u nu'u nai le nu'u o Aikupito, ou te le i filifilia se ituaiga uma o Isaraelu e fai ai se fale ina ia i ai lo'u igoa. Ou te le i filifilia foi se tasi e fai ma taitai o lo'u nu'u o Isaraelu. Faamanatu mai e le Atua Samoa ma le faafofoga mai. Le faugagana o le Malo o Isaraelu, o le nuu lea o Isaraelu, na ou aveese mai i le nuu o Aikupito, leaga na nofo pologa ai lou nuu. Na oo mai le oi o le nuu i luma o le Atua, leaga o le nuu ua uma ona tauto ai le Atua, uma ona polomisi ai le Atua, ua uma ona faamanuia e le Atua. Faamanuia e le Atua. Tuu mai ia tatou i le taimi lenei ou te manao e faailoa ia te oe. Afai ua uma ona faamanuia le Atua ia te oe, a, o oe lava ma au o le tagata manuia. Afai la e te saofai ma e nofo pea i totonu o manuia le Atua, let me encourage you, please stay where you are. Stay where the blessings of God is. O le mea o lo o i ai le manuia o le Atua. Ae afai e fai ma toe tau mafaufau tatou pei o le nuu o Isaraelu, a na matou nonofo ai i Aikupito matou te le fia ai. A na matou nonofo ai i Aikupito, o le a mea na e tau, o le a mea na e lato ai fua aumai matou? A lea e fai mai le tala a le Tusi Paia, toe faamanatu mai e le Atua, Isaraelu, tou te le i o ese mai Aikupito ona o Mose. Tou te le i o ese mai Aikupito ona o se tagata. Tou te le i o ese mai Aikupito ona o outou. Na tou o ese mai Aikupito talu le aso na ou aveeseina mai ai. A lea. Talu lava le aso sa ou aumai ai lo'u nuu nai le nuu o Aikupito. Le aso lea, e le i faia lava e se tagata le aveesea o le nuu, na fai e le Atua. Fai e le Atua. Koe faamanatu polokalame ia ki oe. Afai ua uma ona aveese oe e le Atua mai Aikupito, o le faatusa ma le ata o le lalolagi. Aua ke toe foi i Aikupito, aua toe mafaufau i Aikupito. Ae faamanatu mai lava e le Tusi Paia, o le fafagu atu foi lea o le faugagana o le Malo o Isaraelu ia te oe. Leaga o le amataga lea o le verse 5. Talu lava le aso na ou Lea, lea, lea sau i, Since the day I brought my people out of Egypt, God alone brought his people out of Egypt. Not Moses, not the fathers, not anybody else. It's God alone. Le Atua na aveese mai. Sau loa le faaiuga o le mau. Fai mai a, ou te le i filifilia lava se iku o ikuaiga o Isaraelu e fai ai se fale e kau ai lou igoa, ou te le i filifilia foi se taʻitaʻi o lou nuu o Isaraelu. Since that day. Na e sau i i le fuaiupu e 5, a. Fai mai, I have not chosen a city in any tribe of Israel to have a temple built so that my name might be there, nor I have chosen anyone to be ruler over my people Israel. Le ala la faitau fuaiupu e 6, se i tau kulikuli po o le a le uiga o le tala lea. A ua ou filifilia Ierusalema, ina ia i ai loʻu igoa. Ua ou filifilia foi Tavita ina ia pule ʻo ia i loʻu nuʻu o Isaraelu. Wow. Se i toe faitau. A ua ou filifilia Ierusalema, ina ia i ai loʻu igoa. Ua ou filifilia foi Tavita, ina ia pule ʻo ia i loʻu nuʻu o Isaraelu. Lea la ua tatou tilotilo nei i ma tatou vaavaai nei i Samoa ma le sila maimoa mai, o lea na aveese mai e le Atua le nuu mai Aikupito pei ona ou fai atu. O lea na taitai mai e le Atua le nuu. Lea ua faaoo e le Atua le nuu i le nuu o Kanana. Lea ua i ai le nuu i totonu atoa uma lava. Lea la e fai mai le Atua, na amata mai lava i le aso na ou aveese mai ai, ou te le i, I have not chosen. Ou te le i filifilia lava se aai i ituaiga e 12 o Isaraelu se i faatu ai se fale, se i tau ai lou igoa, ma ou te le i filifilia foi lava se isi e fai ma taitai o lou nuu o Isaraelu. Fai mai loa ma le fuaiupu e 5 lea ua faitau atu a le tina, a, fuaiupu e 6. Se faitau la, lea, ia, faitau la le tina lea faapalagi. Ia, faitau la, faitau la, faitau le tina faa-Samoa ma le faapalagi. Ia, ia. Faapalagi. But now I have chosen Jerusalem as the place for my name to be honored. And I have chosen David to be king over my people Israel. Hallelujah. E, ko faitau atu le mea lea, au tapena mai ma sauni mai le polokalame. Faitau atu le mea lea faapea, o le a la e sao a la se toeaina o Donald Trump le mea lea na toe faafoi atu e Donald Trump le, le, le mea le main city of, o, le, o Isaraelu. Na toe, toe faafoi atu i, i le mea lea sa i ai ma avatu i o i, i Ierusalema. Toe faafoi atu i Ierusalema. A lea foi na vevesi ai le toatele o tagata ma, aisea, a lea la ua tilotilo atu i i, o lea ia o lea e sao le tamaloa. Fai mai la ia, o, o le Atua lava na, fai mai, na ou filifilia Ierusalema, ina ia i ai lou igoa. Na ou filifili foi Tavita ina ia pule o ia i lou nuu o Isaraelu. O le manuia la o le nuu e mafua mai ona o le Atua. O le manuia o le taitaiga, po o le tupu po o le a lava, o le tofiga ma le filifiliga, e mafua mai o le Atua. O le mea la lea o le faugagana o le Malo o Isaraelu e manatu atu ia te oe pe afai o laga e silafia muamua, ae afai e te le i silafia muamua, faailoa atu ia te oe ma au i lenei afiafi. O Ierusalema e le i filifilia Isaraelu. O Tavita e le i filifilia Isaraelu. A lea ua manino lava. Faitau i ai le lua Nofoaiga Tupu mataupu e, e, e ono, fuaiupu e lima, o fuaiupu e ono. A na, na koe faitau, faitau i le tina faamolemole le faa-Samoa. A ua ou filifilia Ierusalema ina ia i ai lou igoa. Ua ou filifilia foi Tavita ina ia pule o ia i lou nuu o Isaraelu. E manuia le nuu pe a filifili ma tofi e le Atua. E manuia foi le tagata pe a filifili ma tofi e le Atua. A tuu la i se isi faaupuga a le faugagana o le Malo o Isaraelu, ae faafefea le tagata ma le nuu e le i tofia e le Atua na tofi ai le tagata? Ia, fai lona fesili lena mea. A o mea uma lava e mafua o le Atua. Mea uma. A le toe faamalosi la le tagata na tofi e ia, na ia ma tofi e tagata le tagata. A le toe turn mai i le Atua e valaau i le Atua. Aua a toe turn mai le tagata faapena e valaau i le Atua, na i ai lea o le avanoa e faamanuia mai ai le Atua. A o i lava ia i le nuu o le Atua, o mea uma lava i lenei nuu o Isaraelu, pei ona ou fai atu i le mea na manao ai le Atua e sui mai le igoa Iakopo ia Isaraelu, ia i ai lava le Atua i mea uma lava. Ia i ai lava le Atua. E oo mai lava i le afiafi lenei i nei i Niu Sila, ae masalo o le vaveao lenei i o i, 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 i Isaraelu, e oo mai lava i le taimi lenei, o la lava i ai le Atua ma Lona nuu. Ave tau fai fiku. Sa loto foi lou tama o Tavita e fai se fale mo le suafa o le Alii le Atua o Isaraelu. Kau ma le fuaiupu e 8. A ua fetalai mai le Alii i lou tama o Tavita, Auā ua e loto ina ia fai se fale i lou igoa, ua lelei ina ua i ai lou loto. Manaia. Ia le Alii. Lea sa loto Tavita e fai se fale. Ae fai mai le Atua i le fuaiupu e 8, o lou loto Tavita e ese le lelei. O le mea na ua e loto ai, o le mea lelei. Se faitau la le tina le faapalagi o le fuaiupu e 8 ma le fuaiupu e 8. But the Lord told him, You wanted to build a temple to honor my name. Your intention is good. Your intention is good. A se i kilokilo la lau fuaiupu e 8 i le Fai mai, But the Lord said to my father David, You did well to have it in your heart to build a temple for my name. Your intention is good. Ae fai mai i, ia i le translation o le NIV, fai mai, You did well. Well done. Your intention is good. That is the great thing to have in your heart, is to build the temple for my name. O le, o le kasi lea o mea e faamanuia ai le Atua ia te oe pei ona ou fai atu i le amataga. E faamanuia le Atua ia te oe ona o lou loto lelei, fai se mea mo le Atua. O le loto lelei e fai se mea e viia ai le Atua. A viia la le Atua i au mea e fai, e faapea e le faafetai atu tagata ia te oe. Faapea e le avatua se faafetai ia te oe. Faafetai atu iā oe ma mea uma lava, ma mea ua e faia ona o le Atua. Tuutuulaau o le fagugana o le Malo o Isaraelu ia te oe ma au mai tatou uma lava. A faafetai atu foi la ia te oe ma lau mea ua fai, aua e te faamaualuga ai, aua tatou te faangeenee ai, aua tatou te mimita ai. Le isi vaega o le tala, a faafetai ona o le alofa tulai o le tagata ma lona lima foai, aua e te ita ai fua pe a le faia sau oe mea. Leaga o isi e faafetai atu loa i isi, a, kei a lea e ua faasaga ma, kei a lea ua le fiafia i le tagata lea na fai le mea i o, kei foi a lea ua le fiafia mai le taitai po o le faifeau pe a, kei a ua le fiafia mai ai. Why? Because you haven't done anything. O le a le mea o le a ala ai na leaga fua lou loto i le mea lelei na e fai e le isi? A la e fai e viia ai le Atua, lea la ua faafetai atu a lea. Lea ua fai mai i Tavita, e ese le manaia o lou loto. Mea ua e loto i ai, mea ua e manatunatu i ai. Se le lelei o lou loto. Ua e loto i se mea lelei tele. Lea foi fai pue iva. Ae peitai oe, e te lē faia le fale, a o lou atalii o lau lava fanau, o ia na te faia le fale i loʻu igoa. Faitau mai le fuaiupu 10 faamolemole. Ua faataunuuina foi e le Alii lana afioga na ia fetalaia mai, auā ua nofo atu aʻu e fai ma sui o loʻu tamā o Tavita, ua ou tietie foi i le nofo a alii o Isaraelu, e faapei ona fetalai mai o le Alii, ua ou faia foi le fale mo le suafa o le Alii le Atua o Isaraelu. A vai le manaia. Excuse me. Fuaiupu 10. Ua faataunuuina foi e Ieova lana afioga, ua ia fetalaia mai, auā ua nofo atu aʻu e fai ma sui o loʻu tamā o Tavita, ma ou tietie foi i le nofoalii o Isaraelu, e faapei ona fetalai mai ai o Ieova, ua ou faia foi le fale mo le suafa o Ieova le Atua o Isaraelu. Excuse me. Na faitau le tinā le fuaiupu e 10 i le faapalagi faamolemole. And now the Lord has fulfilled the promise he made. For I have become king in my father's place, and now I sit on the throne of Israel, just as the Lord promised. I have built his temple to honor the name of the Lord, the God of Israel. Hallelujah. O i tātou te tilotilo ma tātou vaavaai i ai, ma tātou manatunatu i ai, i le i ai o le vaega a Solomona na fai i le folafolaga ma le faamanuiaga a le Atua. E le teitei manuia Solomona, na fetalai i le Atua, ona i ai lea o le pata Solomona na fai, ona faamanuia lea o le Atua. Mea muamua, fai mai Solomona, a lea ua fai au ma sui o lou tamā o Tavita, lea ua ou nofo i le nofoalii o lou tamā po o le tupu o le, o le nuu o le Atua o, le, o Isaraelu. Lona lua, lea ua ou fau le fale mo le suafa o Ieova, mo lou Atua, Ieova le Atua o Isaraelu. Mea muamua ua faataunuuina ona o le Atua faatasi ai ma Solomona, ma le i ai o le Atua ma Solomona, ma Solomona i le Atua, ua sui e Solomona lona tamā o Tavita, ma nofo i le nofoalii o le tupu. Lua, ua faia e Solomona le malumalu. Leaga lea na fetalai ai le Atua, Tavita ua manaia le mea na i totonu o lou loto, fai se fale, ae e te le faia, a o se isi o lau fanau. Se isi o lau fanau lea sau fai faapalagi fai mai, your flesh and blood, one of your sons will do it for me, not you. Ah, Faataunuu la e le Atua le, le manuia lea. Manuia le loto o Solomona, toe manuia mea na fai e Solomona. Manuia mea na fai e Solomona. Lea la faitau le fuaiupu e 11. Ua ou tuuina atu foi le ato laau o lo o i ai le feagaiga a le Alii, na osia e ia ma le fanauga a Isaraelu. Ke koe faitau faamolemole. Ua ou tuuina atu foi le ato laau o lo o i ai le feagaiga a le Alii, na osia e ia ma le fanauga a Isaraelu. There I have placed the ark which contains the covenant that the Lord made with the people of Israel. Ua ou tuuina ai foi le ato laau o lo o i ai le feagaiga a Ieova, na osia e ia ma le fanauga a Isaraelu. Uma na nofo i le nofoalii fai ma sui o lona tama, fau le fale, tuu i ai ma le ato laau, o lo o i ai le feagaiga a le Atua ma Isaraelu, feagaiga na osi e le Atua ma Isaraelu. O le vaega mulimuli lea e faauma ai le tatou polokalame ia i lenei aso lulu. Pei ona ou fai atu, sao le loto, sao mea e fai, e sao ai mea uma lava. O le faamanuiaga lena. A na uma loa ona fai le fale, pei ona sau i le mataupu e 5, le faaiuga foi o le tatou mataupu e 5, sau laia ua aumai le ato laau ua tuu ai, ma, ma aisea? Leaga la e iloa e le taitai poto, la e iloa e le tupu poto, o le ato laau lea, e le o se lako la, se le se ato laau faataatia se i tulou. O le ato laau, o le ato laau o le feagaiga na osia i le va o le Atua ma Isaraelu. Le ato laau o la e i ai le mamalu o le Atua, o la e i ai le, le, faa, le faailoga o le, o le feagaiga a le Atua ma, ma lona nuu. O le feagaiga na uma na osi. Faauma le, le tala i lenei afiafi o le polokalame, o le, o le manuia o le Atua Samoa ma le faafofoga ma le sila maimoa mai, le atunuu pele i le loto ma le agaga. O le manuia o le tagata e iloa lelei feagaiga a le Atua. E iloa lelei le mea na tuukala ai le Atua ma augatama. E iloa lelei le upu a le Atua. E le gata o le upu na fetalai e le Atua, a o le upu na tusi e le Atua, le faailoga o papa maa e lua o le Tulafono na ave ia Mose i luga o le mauga o Sinai, le mauga o le Atua ma le mauga o Horepa, lea i totonu o le ato laau a le Atua. Fai si tele foi o lena mataupu ae e fia malamalama atoa i le uiga o le ato laau a le Atua, fai se aoga Tusi Paia e te alu ai. Ae ou te manatu e faailoa ia te oe, o lea e iloa e le Tupu le ki o le manuia o lona nuu. O le manuia o lona nuu, o le fau o le fale e afio ai le Atua. E afio ai fai mai o lou afioaga lea le Atua e faavavau. Na mai loa lea o le ato laau o le feagaiga, feagaiga gaosi, tuu i totonu i i, e faamanatunatu pea i le nuu. E le i alu ese le Atua, e le i uma le Atua, e le i uma taimi o le feagaiga a le Atua. Aumai pea le feagaiga lea, feagaiga gaosi. E le faatauvaa la i le tupu lea o Solomona le feagaiga gaosi a le Atua ma lona nuu o Isaraelu. Faakopetope mai se tala e faauma ai le tatou polokalame i lenei afiafi, le faugagana o le Malo lea o Isaraelu, e aoga mo oe, aoga mo a'u, aoga mo tatou uma lava. Aua ne i galo le tatou sigafeagaiga ma le Atua. Samoa ma le sila maimoa mai, faamolemole, na ona tuutuu laau atu o le polokalame, ae gai ia te oe le tofa ma le utaga. Aua ne i galo le feagaiga, leaga o le ata lea o le papa maa e lua o le Tulafono. E le i alu ese le papa maa muamua, e le i alu ese le papa maa lona lua. O lea lava e tumau e oo i le faavavau, e le suia le osigafeagaiga a le Atua. Oe ma au, osi feagaiga ai le Atua i le feagaiga na tu i le va o le lagi ma le lalolagi. Leaga pei o le mea lena na ala ai ona ou talanoa atu ia te oe, e le i māmā i le tagata e iloa lelei le Atua. E le i māmā i le tagata. Ae pe a penā le tagata e mataʻu i le Atua, ma iloa lelei le Atua, iloa lelei savali i luma o le Atua, iloa mea uma e fai according to the will and the purpose, according to the will of God and our purpose in life, our responsibility. Ia kākou iloa le Atua. Ma ia kākou manatua pea le tala na kākou fai i le Atua. Le kākou osigafeagaiga na fai ma le Atua. Pei o Solomona, a ia iloa lelei. Leaga o le manuia na o le nuu lea o le Atua. O le manuia foi na pe a tu mai ia kākou. Aua pei o le taimi lena o Isaraelu ona o le tatou polokalame, ae tu mai ia kākou, o le manuia o kākou ma kākou aiga, ia kākou manatua pea le kākou osigafeagaiga i le sātaulo. Ia kākou manatua pea le upu lea a le Atua. A, o le ogatotonu lemu o le upu a le Atua, o le amataga ma le gataaga o Iesu. Ia e manatua Samoa ma le sila maimoa mai. Ia e manatua, o le aoga o le polokalame e pei ona ou fai atu, manatua le tatou osigafeagaiga e auala ia Iesu. Tatou te le i osifeagaiga ma se tasi lava. Tatou osifeagaiga ma le Atua. O le manuia lena o lou aiga ma lou aiga, pe a tatou manatua pea le sātaulo o Iesu. O le manuia lena mo oe ma au ma i tatou uma. Tatou te fai mea fiafia i le Atua ma tatou iloa o Iesu lava na foai atoa mai lona ola, tuu mai atoa lona ola e sui ai oe, sui ai au, sui ai tatou o tagata agasala. Le Alii e le Atua. Matou faafetai ia te oe le Alii e, fesoasoani mai o lou mana e auala i lau upu, o le faamanuiaga o le feagaiga lea, faamanuiaga o lou nuu, o le faamanuiaga o le taitaiga, o le faamanuiaga o le folofolaga, o le faamanuiaga ua faataunuuina, o le faamanuiaga o le tagata e loto atu ia te oe, faamanuiaga o le tagata e fai mea fiafia ia te oe, o le faamanuiaga o le tagata le Alii e, e malamalama ia te oe ma ou ala, aemaise foi o le faamanuiaga o le tagata e ola mataʻu ia te oe, ia auā le matou savaliga i le ola nei. Faamanuia tagata uma so o se Samoa le Alii e o maimoa ma matamata ma faafofoga faalogologo mai le polokalame aua ne i mavae ou manuia le tamā lea o le tinā ma le tama ma le teine lea faamanuia i au auauna faamanuia i tofiga e lima faamanuia le alu o le talalelei tele ni agaga e faaolaina mo le Malo o le Atua. Faamanuia lau Afio le Alii i so o se Samoa, faamanuia le Atua i le Ekalesia, faamanuia le Alii e fesoasoani lou mana, faamanuia Pastor Mike ma Sarah ma le fanau, aemaise o le Ekalesia e le gata i lea o le alaleo ma so o se alaleo, folafola ai le upu o le talalelei o le Malo o Keriso, faamanuia, faamanuia lou nuu o Isaraelu le Atua, Faamanuia ona taitai, faamanuia tagatanuu, tagata aumau, tagata asiasi ma tagata tatalo. Faamanuia ana leoleoga ma faamanuia le Alii e eleele o gasami o mea toto ma mea fafaga. Faamanuia ana taitaiga le Atua. Faamanuia so o se tagata o tatalo manatua lou nuu. Faamanuia e o foai ma faamanuia lou nuu. Faamanuia Samoa ma lenei atunuu ma atunuu uma o i ai o matou aiga, ia alofagia. Tasi mai lou mana le Atua i vaega o totoe o lenei aso ma lenei vaiaso, tatou ma oe e manuia ai le Alii e faamagalo so matou sese, e ia te oe le viiga e faavavau Iesu lelei. Amene ma amene. Faafetai tele lava i lou mafutaina o le tatou polokalame aemaise o le tatou alaleo ia i lenei foi aso. Faamanuia tele atu le Atua ia te oe. Tusa ma le finagalo o le Atua, tatou feiloai i le vaiaso fou i le taimi faapenei. Faasoifuaina ia manuia tele. God bless. Shalom, shalom.